Sehingga Nabi neupeugah, "I'malu fakullun muyassarun lima khuliqalah." Beramallah kamu, karena setiap kamu dimudahkan kepada tempat tujuan geutanyoe. Nyoe geutanyoe uroe nyoe mudah tajak lam dayah, mudah tabeuet, mudah tabelajar, mudah tataat terhadap ilmu, tataat terhadap ahli ilmu. Itu bertanda bahwa kita diciptakan untuk ilmu. Geutanyoe mudah geuciptakan keunoe. Até tapeubuet atra nyang mudah, nyan salah satu bukti dan alasan. Meunyoe geutanyoe neuciptakan lé Allah Taala keu ureuëng kaya, mudah untuk menuju kaya. Ureuëng geuciptakan kepada syurga, mudah untuk menuju kepada syurga. Fakullun muyassarun lima khuliqalah. Geutanyoe hana tateuho ho neuciptakan geutanyoe oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Man nyang tugaih geutanyoe putra, uroe nyoe tugaih geutanyoe yaitu imtisal junjung tinggi untuk mendapatkan ilmu supaya terkikis kebodohan. Ileumé nyang geutanyoe mita lewat peutunyok gurée. Gurée adalah mursyid. Muallim hakikatan huwallah. Allah. Mursyid gurée, tukang irsyad, tukang peutunyok geutanyoe gurée. Neupeurintah dalam agama geutanyoe wajib takzim terhadap ilmu dan ahli ilmu. Untuk mendapatkan ilmu, untuk mendapatkan keberkahan udeb, takzim ilmu dan takzim ahli ilmu. Nyan lam peue-peue keu lam kitab Ta'lim Muta'allim putra geupeugah bak phon nyan. Peue kheun hana gét ingat lôn lé ibarat jih peue. La, aleh la hasala man hasala, aleh ma, ma hasala man hasala illa bihurmati wa ta'zim. Aleh nyan wa ma sakata man sakata illa bitarkil hurmati wa ta'zim. Aleh meunan pih ibarat jih. Nyang maksud jih peue, tidak pernah berhasil orang-orang yang sudah berhasil, melainkan gara-gara takzim dan hormat. Hormat dan takzim kepada ilmu dan ahli ilmu. Ha, lagée cerita lé Abi bunoe, kesuksesan yang mulia Abu deh. Oleh nyan tidak pernah gagal. Orang yang sudah pernah gagal, melainkan gara-gara tinggai hormat dan takzim. Ureuëng nyang gagal nyan gara-gara hana hormat, gara-gara hana takzim. Nyan ingat krek nyan. Maka na tadeungoe ureuëng-ureuëng nyang awai, atau ureuëng awai geujak mita ileumé. Nanti lagée di Yaman uroe nyoe teumasok na ureuëng peue kheun geucok kitab geujak u meuseujid. I meuseujid ka na gurée, ka na syekh na nyang preh teumeubeuet. Até geujak mita ileumé geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neutôb ya Allah segala kekurangan gurée lôn bak lôn. Neutôb ya Allah kekurangan gurée lôn bak lôn." Keupeue neumeudoa meunan? Supaya bék dibaca lé até kekurangan gurée. Walau gobnyan hana geuceula lam até geuh kekurangan gurée nyan, walau kekurangan gurée nyan hana geupeugah bak gob, teutapi meunyoe ka dibaca lé até teuh ka beda. Geumeudoa, "Neubi ya Allah, neutôb ya Allah kekurangan gurée lôn bak lôn." Bék deuh, supaya takzim gobnyan punoh. Nyan ureuëng awai. Tapeugah teuh lé, geupeugah teuh lé ureuëng, ureuëng awai bacut geubeuet keuramat, ureuëng inoe bubé raya kitab geubeuet hana keuramat. Seubeuna jih kon nyan, gara-gara takzim punoh that. Trok bak tingkat geumeudoa meunan. Takzim. Sedikit dengan takzim ilmu, takzim guru, berkat. Sedikit yang berkat lebih bermakna ketimbang daripada banyak tapi tidak berkat. Tanyoe ileumé teudit, tapi doa gurée keu geutanyoe rayeuk. Sikureueng-kureueng jih kan kamera gurée nyan beudeuh-beudeuh tanyoe sabe, atau han deuh sabe beudeuh lah sigoe-goe. Beutingat keu geutanyoe gurée. Bék hana deuh geutanyoe. Nyan beda keujadian jih. Sedikit berkat lebih bermakna ketimbang daripada banyak tapi kurang berkat. Le ureuëng nyang malem, kadang-kadang hana ianggap malem lé gob, hana iteupeue gobnyan malem, karena hana geuseumeubeuet. Óh lheueh nyan na ureuëng nyang hana malem, ipike lé gob kok brat malem, karena na balée geuh, karena na geuseumeubeuet. Ramé nyan. Jadi, bak takzim guru dan takzim terhadap ilmu, nyan kunci geutanyoe lam dayah, Teungku. Nyan kunci nyan. Hana krab geutanyoe ngon gurée secara zahiriah, secara fisik hana krab, batin beukrab. Watée lôn jak beuet, Teungku, mungken sampoe uroe nyoe dit. Watée lôn jak beuet boh jih, ramé ureuëng nyang hana teualek geulôn keunai dayah sampoe glah na. Geukalon lôn lagée-lagée nyoe geupike, ha, antri. Ilôn lôn jak tajam-tajam, hanjeuet lôn jak meulek, geupike tajak tajam-tajam nyan mong. Hana teualek geulôn trok glah nam, teumasok salah sidroe pada gurée lôn. Ulang tahun, meuhana salah, ulang tahun almarhum Abon Abdul Aziz, Allahummaghfir lahu, kali nyang keudua. Gobnyan ka geuwoe gampông, watée ulang tahun nyan geujak. Lôn jak lôn kheun, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," lôn mat jaroe. Geungieng di lôn. "Teungku Jeunieb," geukheun. "Nyoe." "Meunyoe droen mantong, ureuëng laén hana peue lôn tanyong." Teuingat lôn, oh ma, hana teualek geulôn peutrok glah na. Hana teualek keu mantong. Óh lheueh nyan meunan cit almarhum, Allahummaghfir lahu, walidi peue kheun, Cot Batée Geulungku. Din jak-jak u dayah, lôn jak lôn ngon nyan lôn mat jaroe. "Mantong keu Jeunieb?" "Mantong." "Teungku meudoa beumantong." Hana teualek. Na nyang ureuëng geukheun meunoe, nyan Jeunieb nyan siat-at, siat-at iwoe gampông. Nyan keu nyang gét bacut na geupike lôn keu seumeubeuet. Nyan Jeunieb nyan siat-at, siat-at iwoe gampông. Peue ineuk seumeubeuet fikah tok teungoh. Cok keusimpulan, ureuëng jih hana teualek geulôn trok glah nam, ureuëng jih geuh nyan, ureuëng nyoe na teualek geubacut keu lôn seumeubeuet. Dudoe na ureuëng tanyong, "Teungku nah, seucara adat, ilôn hireuen keu droeneuh neureumpok seumeubeuet inan udeb. Neureumpok duek keu seksi, neureumpok seumeubeuet, hireuen. Tapi kukalon gaya droeneuh hana hireuen." Nyang teumasok nyang tanyong nyan salah sidroe gurée geutanyoe nyang peureunah inoe teuh. Adoe woe keudeh. Geutanyong pakon. Oh, meunan beukon. Cuma ilôn Teungku nyang na meunoe lom bah. Ilôn pat nyang lôn baca Quran, atau lôn jak samadiyah di gampông na baca kulu bak ureuëng maté. Nyan ilôn na niet droe. Meunyoe lôn baca Quran, nyang peurtama beutrok, ya, peue keuh, keupada almarhum Abuya Muda Wali, Abon Abdul Aziz. Óh lheueh nyan lôn atô meuseu watée nyan meuseu Abu, ya, Mudi, óh lheueh nyan dan gurée-gurée nyang laén. Lheueh gurée-gurée nyang laén, neupeutrok, ya Allah, pahala lôn baca Quran nyoe keudua ureuëng chik lôn dan nek-nek lôn. Nyang na ilôn meunan lôn peugah. Watée lôn baca Quran atau sesuatu yang punya pahala nyang jeuet teukirém, nyan lôn kirém phon keu gurée-gurée. Lheueh lôn kirém keu gurée-gurée nyang lôn seubot nan, nyang hana lôn seubot nan, gurée-gurée nyang laén, lheueh nyan barô keu ureuëng chik. Geukheun Teungku nyan, oh, mungken sang gara-gara nyan. Mungken lôn peugah. Artinya, secara batin, kontak. Neupeukheun, neupeukontak kadang lé Allah Taala secara batin. Meunyoe secara fisik lôn hana toe-toe gurée. Nah. Dikalon ureuëng seubeuna jih kon batat, geutanyoe ureuëng hana péng. Tanyoe ureuëng hana péng, meunyoe meuklik app lom ka meutamah weueh laju-laju. Jadi tanyoe hana péng nyan beugagah-gagah bacut. Untuk poh mental gob. Nyan péng hana, meuklik app lom nyan weueh laju-laju nyan. Ha, jadi su beureuek bacut. Keu batat kon. Jadi nyang penting, batin geutanyoe deungon batin guru penting. Guru membaca batin seorang murid, walaupun hana kontak. Neupeurasa geutanyoe-geutanyoe nyang ka seumeubeuet nyoe gohlom tapeugah dayah teungku, ka taseumeubeuet inoe dayah geutanyoe gurée-gurée, tapeurasa. Meuseu yue baca nyan até murid lé gob, neuci baca sigoe até murid droen kiban keu droen. Nyan tatu'oh boh persen mandum, si pulan duek 0 persen, si pulen duek 0 persen, si pulen 0 persen. Tatu'oh boh mandum. Nyan bak baca-baca persen nyan kadang-kadang bermasalah walau tidak pernah kontak secara langsung. Hana pernah geutanyoe meuseu beupeue kheun meukaleueng haba ngon gurée teuh, hana pernah meukaleueng buet ngon gurée teuh. Tetapi ada gaya yang dibaca, yang terbaca oleh guru bahwa geutanyoe kureueng takzim. Nyan lama kelamaan nyan hanjeuet. Hanjeuet, hanjeuet geubuet. Berakibat hana gét. Maka wajéb di ateueh geutanyoe murid, usahakan bék timoh perasaan nyang hana gét dari guru terhadap geutanyoe murid.